angin duduk. Mungkin paralyzed atau angin ahmar, selalu kita sebut angin ahmar, mati sebelah badan, stroke dan lain-lain, itu dipanggil dengan angin duduk. Kononnya kisah ini berlaku di zaman Nabi Sulaiman. Panjang kalau Ustaz tidak baca, cuma Ustaz ingin ringkaskan. Di zaman Nabi Sulaiman dulu datang angin yang sangat keras. Angin tersebut ditanya oleh Nabi Sulaiman, "Siapa kamu?" "Aku adalah angin ahmar." Ustaz baca supaya tidak keliru. Pada suatu ketika di mana Nabi Sulaiman duduk di singgasananya, maka datang satu angin yang cukup besar. Maka bertanya Nabi Sulaiman, "Siapakah engkau, wahai angin?" Semua kita tahu Nabi Sulaiman punya kelebihan boleh bercakap dengan siapapun. Boleh bercakap dengan jin, boleh bercakap dengan binatang, faham bahasa binatang. Jadi tidak mustahil kalau Nabi Sulaiman bertanya. Maka dijawab oleh angin tersebut, "Akulah angin Rihul Ahmar." Angin merah. Ahmar itu merah. Dan aku bila memasuki rongga anak cucu Adam, maka lumpuhlah dia. Akan keluar darah dari rongganya. Dan apabila aku memasuki otak anak Adam, maka akan menjadi gilalah dia. Begitu diriwayatkan. Maka diperintahkan oleh Nabi Sulaiman supaya membakar angin tersebut. Maka berkatalah Rihul Ahmar, begitu mendapat arahan dari Sulaiman agar dirinya dibakar, angin ahmar berkata kepada Sulaiman, "Aku kekal sampai hari kiamat. Tidak ada siapa yang dapat membinasakan aku melainkan Allah." Lalu angin ahmar pun menghilang. Okey, itu satu cerita. Cerita berikutnya diriwayatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkena Rihul Ahmar. Ustaz ulang, diriwayatkan cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkena angin ahmar, cucu Nabi. Riwayat lain menyebut namanya Hussein. Terkena angin ahmar. Diriwayatkan cucu Nabi Muhammad terkena Rihul Ahmar sehingga keluar darah dari rongga hidungnya. Tak lama kemudian datang malaikat Jibril bertanya Nabi kepada Jibril. Maka Jibril pun menghilang sebentar. Kemudian Jibril pun datang mengajar doa Rihul Ahmar. Jibril mengajar doa supaya terhindar dari Rihul Ahmar. Kemudian dibaca doa tersebut kepada cucunya dan dengan sekejap cucu Rasulullah sembuh serta merta. Lalu bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah ini dia yang kita perlu teliti. Apa kata Nabi
setelah diajar oleh Jibril doa Rihul Ahmar. Barang siapa membaca doa stroke Rihul Ahmar walaupun sekali seumur hidupnya, maka akan dijauhkan dari penyakit angin ahmar dan stroke. Begitu katanya. Dan doa tersebut agar terjauh daripada angin ahmar dan penyakit kronik. Bunyinya, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmar wad damil aswad wad dawa'il akbar. Itu bunyinya. Artinya, ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah aku dari angin ahmar. Lindungilah aku daripada darah hitam, yakni stroke, dan daripada penyakit yang berat. Lalu, orang yang kirim ini, begitu mendapat doa ini, dan diminta pula, panjang-panjangkan ke grup keluarga, sahabat-sahabat anda yang tersayang. Lalu timbul pertanyaan, Pak Ustaz, mohon pencerahan. Saya takut jika ia tidak betul untuk saya sebarkan. Dari Hajar dalam grup Al-Furqan. Hadirin dan hadirat, setelah Ustaz teliti tadi malam, rupanya riwayat ini palsu. Riwayat ini palsu. Tidak ada asasnya sama sekali dari Nabi. Dan disebut beberapa alasan. Cucu Rasul sallallahu alaihi wasallam umurnya baru beberapa tahun, masih baby lagi ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Nih, Hasan Hussein ini masih kecil. Takkan pula budak kecil sudah stroke. Ringkasnya, nanti Ustaz akan forward di dalam grup link yang Ustaz dapat yang mengatakan bahawa riwayat tentang ini adalah riwayat yang tidak sahih. Riwayat yang tidak sahih. Ini dia. Serangan angin ahmar bukan berpunca dari Rihul Ahmar. Doa angin ahmar tidak sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hukumnya haram mendakwa doa ini datang dari Rasulullah. Malah dikhawatiri jika kita menyebarkannya membawa kepada penyebaran hadis palsu. Ianya ditegah dalam Islam. Siapa yang mengadakan sesuatu yang baru dalam agama bukan disebut secara sahih oleh Rasulullah, bermakna ia telah melakukan bid'ah. Itu sebabnya doa angin ahmar yang terkenal di kalangan orang-orang Melayu, berhati-hati. Jangan kita sebar-sebarkan. Sungguh banyak ruqyah jampi-jampi yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, umpamanya Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa'a illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Oh, sungguh banyak doa-doa yang sahih datang dari Nabi. Semuanya itu dapat menghindarkan segala jenis penyakit. Ustaz kira cukup.